Hæ. Já, það sem ég langa að segja að það sem leiðilegast við það að farðast það það að þegar maður þarf að taka flug og þess vegna ákvað ég í þessari ferð að ég myndi velja bara bílinn og bara keyra bara, þú veist, bara flög til Seattle og bara keyrði niður og alveg til Kalifornía og svo fer ég til Las Vegas á þetta aldrei missa af Las Vegas og ekki fá þeir nefnilost hún er hundleiðileg alveg hundleiðileg já, leiðileg en að nefnilost svona tíkín já ég ætla bara að segja ykkur að stundum bara ágætt að velja bílinn bara og vera bara á blæju og njóta þess að vera í þessu góða veðri love you all